Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ehón hoiyé surar babote Camp 1W C bollokottú C, B, hát bollok foijjonto fura giyé, 12 fut foijjonto gór fura giyé. Cítor mousumot ze guragara bura buri ze cítor duk far, hoctho far, onorár hañsé aññí ekkán onuród gorí, request gorí, ze honó añárár Camp 1 óite camp zediggín asé, dece bidece foijjonto zedún báiyain dan gorí faro, taráre cítor hoore fare, suore fare, za kessú faro, onorá zeddúr help gorí faro, eddúr modot goríba buli aññí bicí acá gorír. Ehón bicí cítor mousum, taráttu findíbolla hoor nái, cítor mazé zafaibolla hombol nái, kessú nái. Oine furi gile hondila óde añára onorá beggún zani. Añáráttu honó eçé dec nái, théngor tole meçíyo nái. Eén ottót mazé añárár górgin aságin furi gile añárár Ruáingga zati maa boinain hon kisimor hoctho fadde, ar gura fuainde hondila hoctho far, ar hámil asé de ítara hondila far, ar bura buri hondila cíte duk fadde, hoilé forane hoijjó goré fán. Tinnúa foijjonto manúic fura furi giyé yó. Toi añárár báiyain asé, 2017 mazé añáráre furi gil goi de, cómot mazé Bangladece bicí saáijjo modot goddíl. Añáráttu bicí báiyain ókkol asé, añárár loiyóre support goríyore nizor decót zaibolla, un añárár fuain, añárár fuaindóre añára baf hísafe zeddúr foijjonto añáráttu modot gorá foré, nizor decólla modot goríyum. Ar taráre onorá eén furi giyé de cómot mazé zeddúr hoore fare, suore fare, zeilla fare, héndilla onorá tarár kessú cítor babote, cítkalor aiccé de cítor yíantu foran basaibálla buli onorá zodi za ze zeddúr fare héddúr modot gorí faille, Allar waste, honó mosús sára, Allar waste zodi tuáñrar modot gorí faijjó de, Allah tuáñrar modot dibo. Añáráttu dec laibo, añára foriyar azottú ar hotodin táikkum? Añárár fuainde ham goríbo, añára bafma, añárár bafmattú hoddúr zimma asé, fuain únore torki banai, fonná forai, nizor decór azadilla, azadir búkkolla tará ham goríbo de un, honó gorozi sára, bafmar hotá mani, Bangladecór kanunoré mani, nizor hókkolla tará moómikká hái maribó. Allah taráre azoró dibó, nekiyó dibó, pablikor sapothó faibó. Bafmar hotá de, ze decót táki e decór kanunoré maniyóre zodi moómikká nizor decólla hórkot goríbolla tará moómikká sóiyi eklas niyote hái maribó, añára fura bafma zeddúr asé, tarálla zeddúr fare eddúre áte fari, mugór zubane fari, rote fari, heddúr foijjonto añára tarár ki goríyum? Modotó goijjum, sapothó goijjum. Kiyólla hoilé, bafmar hotá mani, ze decót táikke hé decór kanunore no théli, e dece fosón goré de héndilla kanun loiyóre añára nizor decót zaibolla, nizor górot zaibolla, añáráttu zodi bol no táke, añárár hotáre ki no dibó? Dam no dibó. Añáráttu holomó laibó, dhuáñyó laibó. Dhuáñ lagite nizor fuaindóre bafmattú dua gorá foré. Nizor fuain lori faribólla tarár daháttu táiyor cíkka diya foré. Cíkka diya foré de bafmar zimma né ze? Bafmar zimma. Bafmar zimma no né? Oboicco, oboicco, tará añárár fuainde nizor decólla zaibolla zettór hórkot goríbou, Añárar bafmaye dua gorí faijjum de né de? Modot gorí faijjum de né? Toi añára eçé kemot zun así, ba dece bidece, Saudi Arab asé, Dubai asé, Singapur asé, Malaysia asé, dece bidece asé. Añárar hodún ehón cítor mazé hodún manúic gór furi zaiyóre, buraburi duk fade, ze ze durottú faro, hé durottú taráre añára Ruáingga zat, nizor zat hísafe, Ruáingga zat hísafe ze zeddúr modot gorí fare, héddur modot goríbo buli añí beci acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.